Jesu Khrist hinkhua Kha Siangthou nasep dan. Jesu Khrist hinkhua a Kha Siangthou in lamdang taka na sem ahihdan, huai thu gen dingin a kikum leng ut lua, Pathian min a kingen ihi a. Hehpihtakin na hun tamlou chik hon pe din kon ngen masa. En di, Pathian thu i ngaikhia aw. Luke bung 24, chang 49 ah, Ngai un, ka Pa'n noute hon chiamsa pen noute kianga hon sawl ding ka hi. Ahihhangin tunglam apan vangliatna toh thopna na ngah mateng uh Jerusalem ah tamta dih un, a chi hi. Toupa'n a thu i sim vualzawl leh i chi. En di, i Toupa Jesu Khrist leitunga kum 33 nasem ding hong kumsuk dingin a, a hinkhua a bul akipan a tawp tan Kha Siangthou toh ton den. Khelang nih bang mai khop in a, taklam leh veilam bangin a kiton geigei ua, kinawse lou in a, Kha toh na hon sem ua. Tua bang mai in aman huai gam na sem di peuhmah a nungzuite kianga gen masak chu maw. Kum 3 kon sinsak ta, siam hun tawk ta uh teh, kuan ua a chi kei a, Jerusalem ah huai Kha Siangthou ngak un, huai na tan chiang un kuan pan un chi. Huai ahihziakin Jesu'n ama hinkhua Kha Siangthou nakpitaka a zat bangin a nungzuite huai zang teitei dingin a deih a, huai lou toh Toupa gam nasep phal lou ahihmanin. En di, nang hinkhua Kha in vei leh tak bangin Kha in na sem ta hia, chih i dotna masa hi. En di, a masa Jesu Khrist hinkhua Kha Siangthou nasepna masa a pian di thu ah, Matthai bung 1 chang 18 ah, huan Jesu Khrist hong pian dan tuh hichibang ahi a. A nu Mari Joseph toh a kikham lai ua omkhawm ma un Kha Siangthou in a gaisak ta chih ana thei ta ua. En aw leh. Laisiangthou in a gen chu Jesu Khrist a hong piang ding chih hong kigen a, a nu ding Mari leh a pa ding Joseph kianga hong kihilh khin. Hileh huai a Jesu a min hong kigen nailou. Jesu hong kigen ma, Kha Siangthou hong kigen ahihziakin Jesu hinkhua gen di chi leng Kha Siangthou tellou a gen ngam huai lou. A ziak chu ama hinkhua Kha in na sep zawk masak ziakin. Isai bung 9 chang 7 khawng a leh a gen voi. A min lamdang, lemthei, Pathian hat, khantawnpa a chi ding uh ahi ngal a. En di, i Laisiangthou bang gentehna dingin box danin koih hita leng, hiai Laisiangthou sunga a min lamdang, lemthei, Pathian hat, khantawnpa, lemna lal chih tengteng a tun, a tuntu Jesu Khrist ahi. Jesu Khrist kichi'n a tun di teng hong kigen a, hilele a min hong kigen nailou, a min taktak hong kiphuah ma leng Kha Siangthou hong kigen ahihleh chu Jesu hinkhua Kha Siangthou nak poimohna e. Tua zoh in Luke in a hon gelhna ah Baptispa Johan, en di, hiai mipa leh maw thil lamdang mahmah hong kigen nawn chu a pian ma a Kha hong kigen khin ei ve. Luke bung 1na ah hong kigen chiang mahmah chu, Luke bung 1na chang 41 ah, Elizabeth in Mari chibai bukna a zak takin a sul a naungek a tawm hi. Tuachiin Elizabeth Kha Siangthou a luahdimsakin a om a, a hong kichi a. Baptispa Johan leng Kha Siangthou a luahdim a hong omna ding a chu maw, en di, a nu luahdim masak a hong om. Tua zoh in Baptispa Johan hong kigen nawn a, en di, Luka bung 1na chang 15na ah, ahang bel Toupa mitmuh in amah mi thupi hi ding ahi a, ahi. Aman zu leh zu khauh a dawn ngei kei ding a, a nu sul apan nangawn in Pathian in Kha Siangthou in a luahdim ding, Kha Siangthou in a luahdim ding. Jesu Khrist leng a hong pian di thu ah Kha in luahdim ding ahihdan hong kigen a. Baptispa Johan leng, en di, a nu sul a om leh Toupa Kha in luahdim di chi lawmlawm. Toupa gam nasepna ah Kha Siangthou nak poimohna e. A sem dite pian ma na tawm a Kha in thuneih khum khin ahihleh chu Toupa na zang lou theilou chihna. Huai ahihziakin, en di, office na kai in a, na pulpit, na table pen, na dohkan pulpit a suah theihna dingin Kha a luahdim poimoh, na kuan ma poimoh khin na hi, chih genna hi mai. Huaiziakin en di, naulat i chih khawng nak poimohna e na chi. Na sunga tuisik a om, a na chi thei nailou, a mu thei nailoute, tulai a i doute sa leh sisan hilou, kha gilou honte i lai, huaite akipan a i humbitna dingin chu maw, a nu a pa, Kha a luahdimna pansan a, en di, i sunga omte venbit theih hi mai zen e. A ziak chu Jesu leng a nu kha a luah dim in hong om a, Jesu leng ven in om. Baptispa Johan leng a nu Elizabeth kha luah dim in om a, Baptispa Johan leng ven a om. Huai bangbang in pasal na hon nei dia, zi na hon nei dia, ta ka hon nei ding a, huai hun chiang a melmapa kipan a venbit a om theihna ding in chu nang leh kei kha a luah dim a poimoh lou mahmah. En di, tulai in dawi leh kau i buaipih ahi. A upa khoih hi leh thu tuam ahi. Naupang a ngekte khoih ua, a ngekte ompih ua, huai ahihziakin huai tengteng ven a om a, huai tengteng, en di, dawimangpa kipan a kepbit a omna ding in chu maw, a nu a pa hitaleh, en di, tuailai nang leh kei leh poimoh ban hi, huaiziakin Kha Siangthou a luah dim in i om uh aw. I Toupa Jesu Khrist leh om khin ahi a pian ma in leng. Baptispa Johan leh thou ahi. Tua zoh in en di, baptisma hong tang a, Johan bung 1-na chang 32 akipan 33 tan khawng ah. Baptisma hong tang a, a hong tan zoh a thil thupi hong kigen mahmah chu maw, Luk bung 4 chang 1 ah hichiin Pathian thu'n hon gelh. Luk in hon gen chitchiat, Matthai a leh kigelh a, huai banah Marka a leh kigelh a, hileleng Luk in hon gelh tuam liauliau ziakin hon simkhe chitchiat leng. Chang 1 ah Jesu Kha Siangthou a dim in Jordan lui apan a kileh kik a, huchiin Kha in gamdai gamkeu ah a paipih hi chi. Jesu a hong pian ma, a hong pianna di thu ah Kha hong kigen a, huai zoh in khua poimoh nawn mah sem taktak ding, a Pa gam na sem taktak ding a, a field sung taktak sem ding, sik kha ding, khoih kha ding a hong kisak a chu maw, en di, Kha Siangthou a luah dim a om hi. A hinkhua poimoh mahmah a nihna Kha a luah dim a hong om ahi. Huai Kha a luah dim a hong om, Luk chauh in hon gelh chitchiat a, huaiziakin a chiamtehtupa Kha Siangthou a buai mahmah chihna ahi mai. En di, Nasepte leng Luk in a gelh ahihmanin, Sawltakte nasepna hon gelh teng a leh maw, Kha Siangthou a luah dim in om a, Stephen Kha Siangthou a luah dim in om a, en di, Juda vaihawmte a en gegu, Paul Kha Siangthou a luah dim in om a, Bar Jesu huai a dawi thilhihte pen, en di, a delhkhia, Peter Kha Siangthou a luah dim in om a, en di, Juda vaihawmte a selthal. Huaiziakin Nasepte laibu gelhtu Luk in Kha Siangthou ngai poimoh mahmah ziakin i Toupa Jesu Khrist toh kisai hon gen a leh, amah kia in Kha Siangthou a luah dim in a om chi chitchiat ahi. Huaiziakin Kha Siangthou a luah dim a om. Nasepte laibu bang chu maw, kua hiam a theilou khat in hon dong hita henla, Nasepte laibu ka theihsiamna din hon hilh aw chi leh, ken thumal khat a ka genna di chu maw, Kha Siangthou lehkhabu chi di kei. Huaiziakin Kha Siangthou ngai poimoh mahmah. Tua Kha Siangthou a Jesu Khrist luah dim a hong om a, tua zoh in en di, Kha in a pi chi, na sem dingin. En di, Kumpipate Nihna bung 2 khawng a i sim leh maw, Elisa van a lak, Elija van a lak tou a hong om dek hi ve. Huai hong om dek a, a phak dek mahmah in a nungzui Elisa kiangah, Elisa, bang a na poimoh, bang kon hihsak dia chi leh, Elisa in, na puannak tual, huai tui na zep chiang kikhensak zuizui, na puannak tual ka poimoh chi lou e. Na thugen siamna ka poimoh leh chi hetlou. Na inn hon pia in ka tenna di leh chi hetlou. Hileh a nget maw, nang tunga om Kha a leh nih hon pia in chi, a leh nih. Zawlneite na tawm Kha Siangthou ana kingen uh ahihleh, Toupa gam nasepna, a nung i zuihna, hon siangthousak ding, hon hihhat ding, maingal taka kisuanlahna tellou a Jesu nung i zuihna dingin Kha Siangthou a luah dimna poimoh lou mahmah. A ziak chu i Toupa Jesu Khrist leng Kha Siangthou a luah dim a hong om ahih ziakin. Khelhna nei hetlou, khelhna Pilat in a zon a, a zon zavei nung a leng khat leng a muh louh mipa Kha Siangthou a luah dim a hong om tel ahihleh, tuni in khialsa a piang nang leh ken ama sak tham in Kha i poimoh zaw na chi. Huaiziakin huai Kha Siangthou poimoh lou mahmah. Huai Kha Siangthou a luah dim, ama nung i zuihna, en di, i mit a i muh theihlouh hi ve aw, i khut a i khoih theihlouh. Huai Kha Siangthou, na khut in khelhna a khoih gige a, na kam in khelhna a nek lut gige leh Kha Siangthou in a zang thei kei, Kha in hon luah dim thei kei chihna ahi mai. A ziak chu Siangthou chih ziakin, sapte thugen khat in hichi'n a gen a, Kha Siangthou, Holy Spirit ahih ziakin, Holy pen nang a di ahi a, Spirit pen Pathian a di ahi chi. Huaiziakin nang na siangthou a, kei ka siangthou leh, automatic a hong lut chu Kha ahi. Huai Kha a luahdimna hi. Huaiziakin khelhna na hih leh Kha in a zang thei kei. Hichi'n hon gen leng, Kha Siangthou in khut nei kei. Kha Siangthou in khe nei kei. Kha Siangthou in bil nei kei, kam nei kei. Nang a zang nuam hi. Huaiziak mahin Jesu en di sa a hong pian in, Kha in pumpi dang a neih louh ziakin amah a ompih a, a khut in a zang a, a khe in a zang a, Pathian gam na seppih i ve aw. Zawlneite leh thou. Zawlnei tengteng en lechin Kha in luahdim, Kha in luahdim lou hileh bangzah ta in hiai zahzah thu a gen thei di ua. En di, i Laisiangthou gelhtu leh Kha Siangthou hi tel ve aw na chi a. Gentehna dingin Genesis bung 6-na bang ah hichi'n hon sim leng, bung 7-na ah, leitung ah tui a tam lua mahmah a, vannuai mualsangte khempeuh a tum hi. Mualsangte tung nangawn ah tong 15 sang a sang zaw nangawn dongin tui a vung hi. Tuichimpi leitung, tuichimpi a Toupa'n leitung a gawt lai in, mualsang penpen tung na tawm ah tong 15 a thuk kua'n va teh chitchiat ei ta. Hiai Laisiangthou gelhtu Mosi lah piang nailou a. Huai leh chu Kha Siangthou in Mosi a ompih ziak hong kigelh. Huaiziakin Kha a i dimna ding a poimoh mahmah chu maw Laisiangthou, hiai Laisiangthou i sim di. Na phone na etna dingin hun tam na nei a. Na phone na etna dingin hun tampi, zan dak 1 dak 2 tan na hun na pia a. Bangziak a i kha mitna ding a hiai Laisiangthou phen man lou i hia? Kha a i dim theihna ding a lampi om sun chu maw thumna leh hiai Laisiangthou simna ahih ziakin, huai Kha Siangthou a ding a hun kipe lou hi ve. Huaiziak a Kha a ding, en di, hun i piak louh ziak amah leh ei sung a om theilou. Huaiziakin, leitung a tulai ngaihsang chu super power te, Spider-Man, Superman i chihte. Huai tengteng in en di, thahatna poimoh a nei, a deih ua tuailaite lunglutna hi zong. Hileng tampi takin i theih, en di, i mangngilh sek chu Laisiangthou sung a Pathian hatna, Pathian power, Pathian thilhihtheihna om ahi chih i mangngilh kha ua, en di, tampi takin singrem tung a ahihkeileh dohkan tung a koih in, cha koih. I phone lah i mangngilh chiang a pawt leh pawt khe theilou na chi. En di, i nu i pate loi na gen khat om hi vo. Lou a kuan di chiang ua tu a mangngilh uleh kik lou chin, tuibuk laizial khong a mangngilh uleh kik uh chi te lui vo. En di, tuni in Kha a luahdim a i omna dingin a poimoh dang a om kei, Laisiangthou hi thouthou. Huaiziakin Laisiangthou sim in, en di, Toupa Jesu Khrist bangin Kha a luahdim in om leng. Bangziak a Kha a luahdim a poimoh ei tai chih leh maw, i Toupa Jesu Khrist in na hon sep taktak a leng, dawi leh kaute khong a hon awlkhiatna, damloute khong a hon hihdamna maw, en di, ama thuneihna, ama thilhihtheihna hilou in chin, en di, Luke in hichi'n gen nawn hi vo. Nasepte bung 10 chang 38 ah, Pathian in Kha Siangthou leh vangliatna pia in Nazareth Jesu a thaunilh hi. Pathian in amah a ompih manin amah thil hoih in leh dawimangpa gimsakte damsak in a pai kawikawi chih na thei uhi. Hiai Laisiangthou, en di, Luke in hon gen nawn chu, i Toupa Jesu Khrist kum 3 vengveng leitung leh a sunga, en di, hong vak a, a Pa gam na sem a hong pai a maw, a nasepna, en di, dawite hawlkhiatna, damloute hihdamna, Kha Siangthou a nei thouthou. Huaiziakin huai Kha Siangthou nak poimoh lua mahmah. Kha Siangthou nak poimoh lua mahmah hi chih lungsim a thaksak leng ut lua Pathian min a kingen hi. Jesu Khrist in dawite hawlkhiatna, en di, a Kha Siangthou zang ahihleh, tuni nang leh ken leng dawi leh kaute tung a thunei taka, hangsan taka i om theihna ding leh ama gam na i sep theih den, ama zat mah Kha Siangthou poimoh thouthou ihi. Matthai bung 12 chang 27 apan 28 tan ah, ken Pathian Kha pansan a dawite hawlkhia ka hi chi zomah hi vo i Toupa Jesu'n. Huaiziakin Kha Siangthou kichi poimoh lua mahmah. Huai banah en di, i Toupa Jesu Khrist kan a thugen siam a om kei a. I Toupa Jesu Khrist kan a mi zou thei leng om kei a. Bangziak ahi di chih en di dotna i bawl leh maw, Luke mah in hon gen nawn in chin, Nasepte bung 1 chang 2-na i chia, i Toupa Jesu Khrist thugen a mi tampi, en di, thugen a siam ding dan i Toupa Jesu Khrist, mi'n a gilkial lam uleh phawk lou hi te leh, tangtung a thugen khong. Khuamial lam leh phawk lou di khop a mi thugen ngai nuam. Hiai zah lawmlawm a Toupa'n, en di, na hong sepna lampi om chun kha in a ompih ziak hi, en di, chih na ngai di leh. Nasepte bung 1 chang 2 ah, tuate bel aman a telsa sawltak liante kiangah Kha Siangthou tungtawn a thu tampi a vaikhak nung a, Pathian in amah vantung ah a laktouh ni dong a a nasep thu ahi. Hong kigen nalh ka sak chu maw, i Toupa Jesu Khrist in leng Kha Siangthou tungtawn in thu tampi a vaikhak chi ve. Huaiziakin huai Kha Siangthou a luah dim a om a, Kha Siangthou in i Toupa Jesu Khrist kam zang a Pathian lalgam thu ana gen ahih ziakin mi zou thei. Huaiziakin en di, tuni in office a na tutna ah, ka sepna ah, thil ka hihna peuh ah mite ka zoh theih a, mi lungsimte, en di, ka kuaih zoh theihna dingin Kha in ka kam a ompih a, ka kam a kipan a thu pawt peuhmah Kha Siangthou in ana thau nit leh a zate lungtang a thu gen hih thoh ve. Huai ahih ziakin huai Kha Siangthou poimoh lou mahmah, Kha Siangthou poimoh lou mahmah i hi chih tuzan a i thu kikupna kipan in a, i bil a vom in, i lungtang a nei in, huai Kha Siangthou a i Toupa Jesu Khrist bangbang a luah dim a om gige thei dingin Toupa'n i tan chiat a vual hon zaw leh i chi ahi.